ngeda. Kéné raga tua orina ngoyong jumah ngoyong. Yang pesu. Wah, nyeneng di jalan. Anu dok sing ada. Wah, ireh virus corona nih, onya anaké jejeh jani. Nah, pelih lana nyemak mata ngremeng kéné. Tua cendep apa pelih nyemak lah ngangsut dah. Ijo ya laku no. Cucu ah. Yo. Cu. Cu. Ijo ya laku no. Cu. Mai malu, Cu. Ya malu, Kak. Engkén, Kak? Titiang bakal maka wesek dadong nang unah. Nah, Kak. Kak, dadong selapis biar maka. Nah, unah ngarit ben unah. Aduh. Ngongkoan kokel. Aku kena semprot ban meli ya. Tukang lincak ke tegal. Aduh. Bangun semprot ban kene. Udah tua. Cukup kelalen-alen malu. Ngadén awak bisa. Ada bisa masih mau gending. Ah, bangun libur kan ya, pasing stres gara-gara virus corona tuh. Nah, pang kéné mara kanggo. Masih pang kaséhat. Yén suba, yén anggo membersihkan diri, anak lingkungan, pasti jak séhat, jak makenyang. Oh. Béh, ada termo wacana kan di glebet deh. Engké nih, semeng san jalan-jalan, kau ada ngoyong jumah. Gogor Raja Budo kan nyak ngoyong kok. Masa di glebet kalah sama Gogor Raja Budo sih? Nang glebet, mending horto nih. Horto apa tuh, Dek? Jani pemerintah coba menyiapkan rumah karantina. Oh. Jani, iya, harus membantu pemerintah yang anak nyamuk utawi semeton megaé dadi PMI di luar negeri. Apa tuh PMI, Dek? PMI itu yang ada lain pekerja migran Indonesia. Lain kéto, lan bantu pemerintah. Da umah. Mara teka di luar negeri, coba takon ya, bang lapor apa sing jak pemerintah. Nah, mai lan ke rumah ya. Mai lan. Wéh.